Y Barcelona awe a hunga su promer wega amistoso na cas y a laga su fanaticonan contento cu un goleada di seis cero riba Leon di Mexico. Luis Suarez a hunga su promer wega como hungador di Barcelona ya cu ta un wega amistoso. Pa Barcelona ta anota Neymar cu a mustra hopi bon riba tereno, Messi tambe ta anota, Munir na dos ocasion y Sandro ta anota e otro dos golnan pa Barcelona. E organisadornan E organisacion di caballistanan Arubano a organisa cabalgata cu a conta cu hopi caballista. E cabalgata ta mas bien un warm-up pa Interpaso y pa mantene e union entre caballistanan. Por a mira hopi caranan hoben y nobo, tambe esnan cu tin añas den deporte. E bèrdat ta ku semper tur aktividat ta trese union entre tur e kabayistanan. Esaki ta un di e aktividatnan ku hende mas gusta pasobra nan ta disfrutá nan kabai, nan ta mustra e kabai, nan ta saka e kabai for e lugánan kostumber di wak-nan i trese nan mas den siudat ke koni. Awe nos ta hasi un kabalgata na konhunto ku Divi Resorts unda nos ta sali di kinan di Divi Phoenix nos ta bai na Divi All Inclusive. Einan nos ta tin un barbecue chikito. E ta mas pa e union. Ya caba nos ta seis pa shete siman fe Interpaso y e ta bon pa tur hende ta uni y asina tur hende traha hunto pa asina nos Interpaso bira uno mas grandi. E loke ta bon e cabalgata aki cu hendenan cu no ta monta normalmente awe ta e chance di sali monta nan cabai no? Si, no, hopi di hendenan cu ta disfruta e cabainan mas cu warda pa temporada di competencia ta disfruta nan cabainan den temporada di cabalgata. Bo ta wak awe nos tin kasi cuarenta cabai ta di sali y esey ta mustra cu cada dia tin mas hende interesa pa sali, mas hende pa ta involve cu e cabai y esey ta algo cu nos ta spera dje cada bes cu nos haci e tipo di actividadnan aki. Con bo ta premira e Interpaso binti dieskuater e aña aki? Well, Interpaso e aña aki tin hopi expectativa, tin hopi hende di afo cu ke bin, mi sa cu tin un gran cantidad di di hende cu ya caba cumpra pasashi, haci reservations y tin un interes hopi grandi di fe exterior y mi ta sigur cu esaki lo ta uno hopi grandi y cu hopi hende lo bin wak. Localmente, mirando e cabalgata aki bo ta mustra cu tin un interes localmente tambe grandi? Sí, no, no solamente di e caballistanan, pero bo ta wak hende riba caya ta puntra, ey, Interpaso ta den yega of, bo sa, e interes no solamente di e mundo caballista, pero E interes general di henter e comunidad ta hopi grandi e aña aki. Alex Nieuwmeer tambe a bira un aficionado di cabai. Ik vind het altijd heerlijk. Ik heb het altijd vroeger ook gedaan en we doen het nou iets vaker. Maar het is, het is gewoon heerlijk. Het is een leuke, ontspannen bezigheid op het eiland. En we doen een beetje reclame maken ook voor de, voor de Interpasso. Die binnenkort van start gaat in september. Ga je ook meedoen met Interpasso? Nou, ik doe, geen, ik doe niet mee, maar mijn dochter doet mee. Die, doet, die doet mee, ja. ja. Voor die, voor die Amazone en Guinea wordt het leuk ook dit jaar, hè? Ja, het wordt leuk dit jaar. En je hebt ook een beetje buitenlandse uh, mensen die meedoen. Uh, Curaçao, uh, um, um, Colombia, Venezuela, um, Dominican Republic, Puerto Rico. Dus dan wordt het leuk, dan wordt het uh, gezellig. Ja, we hopen ook dit keer dat uh, ook mensen van het eiland ook komen kijken. Die zaterdag is altijd uh, gewoon gezellig daar. En ze hebben een grote tribune bij dat Villa Floralina. En, en ruimte, ruimte, ruimte. Dus het is, is echt leuk om te komen kijken. Bon, no lubida Interpaso fin di luna di september. Ainda nos ta manda un pabien pa Aisha, Ronnie, nos colega, pero ami cu bo a keda E fluho di anochi aki, ami wak nada. No su haña net na, ni un Johnny Cake cu saltfish. No, mi ke mendi. Mi ke mendi. Aisha, laga slack. Pabien by the way, pero laga Aisha, slack. sorry. Akinan si, bo Ya. mi por a defende bo. Night Pero, crew no haña nada. pero nos ke bisele tur, tur, Happy birthday to yes. you. Tur tur kos bon, bo mesa hopi bendishon i i manera nos a papia awe many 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 more salud tur kos. Si no ta cadochi ta wara su Pero Johnny no Cake. ta no ta Aisha so hasi aña Roseanne tambe hasi aña Roseanne Awe? Si Boso 25 dos hende tabata riba di dje? selebrashon Olo, awe wel ke pabien men. tambe pa Roseanne. Wow. Sigur ku si.